tham os, tsis muaj ib tug mus teb li, tsis muaj tus hlub thiab. Nyuaj siab dhau, yus mus yus kav liam lawm. Ub, ces no pem ntsib tus ntag no yus mus teb mas ntshe yus zoo dhau li os. Ub, cov nkig txiav ntoo na. Ub, neb ntawd sav, ntxim mas tau pas khov kho xwb, hu nws los tso ho. Tus nus, los ntawm no kuv hais koj. Hais tsis dag. Los ntawm no. Kuv tseem tab tom txiav ntoo na, koj muaj lus dab tsi hais kuv? Es ib leeg mus teb tsis tau lus, koj puas kav nrog kuv mus teb? Es tseem kha kuv niag ntoo no thiab ne, koj tsis tau luag? Tsis tau, nrog kuv mus teb tsis los mas kwv. Los, tsis koj nrog kuv txiav lawm. Mam sib pauv zog. Muam, kuv tus no sis yog nrog cov ntxhais ib yam li nej tuaj pem teb sis tsis tau lawm, them nqi os. Es koj yuav ua nqi dab tsi no? Mas tsis yuav, tiam sis kuv yuav lub txiv mos xu uas cov mos xu laus laus es nws tawg pleb es tuaj ib tug nyuag kaus no na. Txiv mos xu nram peb vaj muaj ntau, tab sis es tuaj nyob nram tsev tag ne. Tus muam, kuv paub tias koj muaj kawg, koj muaj ib lub uas laus laus tawg tawg pleb no tuaj ib tug nyuag kaus no, thaum hnub thaum xyoo koj tsis tau muab cog xwb koj tsis paub xwb. Mus nram no kuv mam qhia koj. Kuv tsis muaj, nim tau es tuaj, tsis tau es tuaj tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj, tsis es tuaj na. Koj lub kawm txo haj yam tsis muaj os. Muaj yam tsis muaj nyob hauv kawm mas. Kuv paub tias nyob zoo tsawg li, tsis nyob qhov twg tsis pom tsis muaj. Tsis muaj. Muaj kiag nyob tom qab lawm, lub no khoov mas, khoov kuv mam qhia koj mas. Khoov no. Tsis muaj. Muaj nyob ntawm no ntag ho. Yog tias tus muam, yog tias txhob qw, ze ze ke txhob qw txhob me ntij os. Qhov no ntub ntub, es koj txiv mos xu lub no los? Hais tsis lub kab, lub es cia cia siab tsis lub kab no. Ua tiab hle tag li. Loj kawg muam, koj lub txiv mos xu. Koj mob mob a. Mob cas zaum no mas yeej mob me me os, yeej mob ntxais ntxais me me tab sis zaum ib no ces mob me me ntawd xwb, zaum ob ces txais kev zoo nyob xwb ho. Mob dhau. Tus me ntxhais no ntshe tsis tau ntsib tus teb los xav mas tiag. Kuv mam li mus kom txog kiag pem nws teb, pem tag mas los. Mus, mus pem teb. Koj tsis nco qab li lawm.